I do. Godang-godang liat hamu, asa las roha ni. Oke, liat ma. Las ni roha. Alani jumolo ma asa alualu hamuna. Asa marsantabi hami tu angka na tua-tua dohot raja na nidapot. Alualu hamu parmusik nami. Mauliate ma parmusik nami. Antong torushon hamu ma. Alualu hamu ma tu boraspati ni tano on dohot habonaron ni luat on. Horas. Antong laos torushon ma amang parmusik nami. Alualuhon ma tu Amanta Debata Sitolu Sada, anggiat marhite angka tondina gabe boi hami sada na mangulahon ulaon las ni roha on. Alualuhon ma amang. Horas gabe jala horas. Antong naeng torushon nami ma ulaon nami on. Antong hata ni ompunta sijolojolo tubu, marmula do na horas, marmula do na gabe. Antong amang, baen ma gondang mulamula i. Antong dibaen ho gondang mulamula i. Antong naeng marsomba ma hami tu angka raja na tuatua, raja na nidapot, dohot boraspati ni tano, dohot angka habonaron ni huta on, dohot tu Amanta na martua Debata. Antong baen ma jo amang gondang somba i. Mauliate ma gabe jala horas. Antong torushon ma nang marhite pangidoan nami tu Ompunta na martua Debata, anggiat liat panggabean, liat parhorasan, tarlumobi ma di anakkon nami dohot parumaen nami. Antong naeng mangaliat ma hami, parmusik nami. Baen ma gondang liatliat i. Mauliate ma, anggiat ma tutu marhite di dos ni rohanta, sai liat ma panggabean, liat parhorasan tu Ompunta na martua Debata. Antong parmusik nami. Asa dapot hata ni ompunta sijolojolo tubu. Asa marsiaminaminan songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suan di robean. Asa sada hami di na laho mangulahon ulaon las ni roha on, asa marsisusukan hami di na marhahamaranggi dohot na marboru. Antong baen ma parmusik nami gondang sabesabe. Na patut disiuk, disiuk. Di na ro pengantin, hita ma na langsung. Hita ma na langsung maniup. Langsung, ya, tabaen sa. Tabaen sa. Ale mula mo. Songon i ma, mauliate ma, gabe jala horas, anggiat ma tutu marhite tangiangta sai dapot na sasangkapi jumpang na niuluan, sada hita di na mangulahon ulaon pestanta on. Antong, amang, boi ma inna roha, mulak hamu tu tempat asa tatorus acaranta. Alani di tingki on. Ala nunga tung mansai las rohanami. Ditamba sada bilangbilang i ma keluarga na imbaru di tongatonganami. Antong, pataridahon silas ni rohanami. Naeng ro ma hami marmeme anak dohot parumaennami. Asa dos rohanta songon dia. Asa tamemehon na uli na denggan tu anak dohot parumaenta ate. Gabe. Nga bersedia hita. Boru annon do i. Hupasahat pe tusi, arga do borunta i di hita. Sangap do borunta i di hita. Nga. Antong di hamuna parmusiknami. Naeng marhite las ni rohanami. Pataridahonnami ma di tingki on. Tu anakkonnami dohot parumaennami. Antong naeng memehonnami na uli na denggan. Antong baen ma jo gondang marcampur marmeme. I do, godang-godang lek hamu. Mauliate ma gabe jala horas. Alani andorang so tu hasahatan sitiotio tu hamuna boru nami, hela nami, amangboru nami, tingki on hupasahat hami tu hamuna. Di hamu raja i hulahula nami, tarlumobi di hamu inang simatua nami pengantin baru. Ba, mauliate ma di Tuhan, mauliate di hita saluhutna di naung sangkap di angka sangkap ni rohamuna, i ma mangojak pardongansaripeon ni laingkon. Sai anggiat ma ia tutu gabe keluarga sitiruon nasida di tongatonganta, las songon i nang di tongatonga ni Tuhan i. Jadi di hamu inang, di angka laingku saluhutna ma hamu raja i angka hulahula nami. Di las ni rohanta di partingkian on, ro do hami angka raja ni borumuna laho patuduhon di angka di las ni rohanta di partingkian on. Alai tung songon dia pe annon amang, di angka sipataridon nami, di angka somba nami tu hamu raja i hulahula nami, ba so tung pola manarita hamu. Tangiangkon hamu ma asa anggiat tu ariari naeng mangihut boi lobi sangap hamu ibaen hami di hamu saluhutna di angka raja ni hulahula nami. Las songon i ma dison ma hami gondang siuksiuk, las ison ma hami laho pasahathon di angka silas ni roha nami. Songon i ma idokkon hami amang. Las songon i ma di hamu parmusik nami. Di naeng pasahathon di angka silas ni roha sambil maniukniuk angka raja ni hulahula nami hami, di angka raja ni amangboru ni nasida. Baen musik na hombar tusi. Sungguhlah hidup telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa Tuhan yang mau inginkan, apa Tuhanku yang mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikmu lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Iya, godang-godang liat kamu. Iya. Horas. Horas. Songon dia amangboru? Jadi ma gabe jala horas. Mauliate godang ma di hamuna, borunami, helanami, namborunami, amangborunami. Dipataridang hamu do di hata ni ompunta sijolojolo tubu. Durung do tutu boru, tonduran hulahula. Tarida do i, nunga pitu lilinami, paualu jugiannami. Uli ni nimbanami. Adong do hamu tutu borunami, pangoluonnami. Nunga dipasahat hamuna silas ni rohamuna, marhite ringgit sitosara, marhite tangiang tu Ompunta na martua Debata. Sai anggiat ma tio tutu hajolmaon, tarlumobi rumah tangga ni hulahulamuna on. Mauliate godang ma di hamuna raja ni pamoruonnami. Songon dia amangboru? Nga adong dope asa tatorushon. Songon dia, tatorushon ma tu hasahatan sitiotio ate. Mauliate parmusiknami. Asa hata ni ompunta sijolojolo tubu. Tina humul tio nibaen hu panatan. Baen ma sitiotio, laos padomu ma tu hasahatanna i. Mauliate ma gabe jala horas. Antong rap ma hita. Di hita. Olo, olo. Asa rap ma hita manomu raja ni hulahulanta. Tarlumobi hamu borunami da, dohot di hita na mardongan tubu. Alai adong antong boaboa. Molo naeng adong di hita na mardongan tubu, ala so ro hita di tingki tonggo raja, adong do hubaen hami dison. I ma parpungunna tu helanami si Hutabarat. Hujou hami ma, hutomutomu hami ma, hujalo hami ma di haroromuna. I ma tulangnami sijalo tintin marangkup, tulangnami Maringga, tulangnami Simbolon, bona tulangnami Simbolon, bona ni ari Simbolon, tulang na robot, Ruma Singap, dohot hulahula na marhahamaranggi, Maringga, Simbolon, Sitanggang, Siahaan, Silaen, Tamba, dohot hulahula naposo. Sinurat, Limbong, Tamba, Hutabarat, Manik, Sitompul, Simbolon, Sianturi, Simarmata, Tobing, Jawa. Songon i ma rajanami, dipangido hami ala sesuai tu waktu. Sali masuk ma hamu rajanami, asa hutomutomu hami di haroromuna. bagasan ulaonta di partingkian on, dung patamasuk hamu hami tu tonga ni bagasmuna. Adong nangkiningan huti-huti ni angka nantulangmuna songon harbue pir. Asa pas ma songon pandok ni na matua, asa pir ma tong pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Tu joloan ni ari on, sai pir ma tondimuna saluhutna angka pargellengonnami, jomuk-jomuk dalan ni angka pansamotan. Songon i ma sian hami hata tulang Rumasinga, mauliate ma. Ia, ditambai dongan sapardalan, Simbolon. Angka namborunami, hata ni harbue pir, tanda naung sahat hami pogu ni alamanmu, nunga hupasahat hami be. Jadi songon i ma angka amangboru. Mauliate ma, gabe horas rajanami, tulangnami, ompungnami. Anggiat ma tutu. Tung songon i pe di panjangkonnami, di panomunomunami di hamuna raja ni hulahulanami. Marboa bahenon ma hamuna. Sai anggiat ma marhite tangiangmuna angka gabe dapot na niula, jumpang na nijalahan di hami, tarlumobi ma di pahompumon na mamungka rumah tangga na imbaru. Rajanami, ompungnami, ndang hapalang be tong las ni rohanami. Di haroromuna hubahen hami mansai renta, jala hubahen hami turtur do langkamuna. Rajanami, ala ni las ni rohanami, naeng ro ma hami manian hamuna, raja ni tulangnami, dohot songon i nang ompungnami, anggiat marhite pasupasumuna. Asa dapot na niula, jumpang na nijalahan di pahompumon. Ala ni naeng ro ma hami tulang maniukniuk, manombanomba hamu tulangnami dohot ompungnami. Boha rajanami? Gabe, gabe. Mauliate ma. Antong di hamuna parmusiknami. Ai naeng ro ma hami mandapothon, maniukniuk, manomba raja ni hulahulanami dohot ompungnami saluhutna. Antong baen ma bah gondang somba i. tulang nami, ompung nami. Asa dohonon ma hata ni ompunta sijolojolo tubu. Bagot na marhalto, dolok marrobean. Horas ma hamu di angka amanta raja, inanta soripada, angka tulang nami, ompung nami di na manjalo, gabe di hami beremuna na mangalean. Siboboti raja nami. Tulang. Ndang hapalang las ni roha nami di na ro hamu maniukniuk hami, marsomba dompak hami, mandok mauliate di haroro nami. Dibaen hamu do tong silas ni rohamu di bagasan tingki on, i ma marhitehon angka siutsiutmu. Gabe tulang. Adong do hata nuaeng mandok, di tai inang ondorondor, mardendekan do ebeng-ebeng. Ima tutu. Ro hamu marsomba dompak hami raja ni hulahulamu ganup. Dibaen hamu do mardongan hepeng, marbungabunga do nang tangan nami. Anggiat ma tu ari mangihut on di hamu angka pargellengon nami, saluhutna ma hamu na hupandohi hami. Asa gabe ma niulamu sinur pinahanmu tu ari mangihut on. Tarlobi di bere nami di na manjalo pasupasu pardongansaripeon dohot boru nami. Anggiat ma marurat i tu toru, marbulu ma i tu ginjang. Ima tutu raja nami. Mangerbang tu siamun, mangerbang tu hambirang. Molo pe tung holan manjalo hami angka amangboru di parhitean ni angka sombamu. Asa songon pandok ni natuatua sidohonon nami. Tuat ma inna na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami na manjalo angka parhitean ni sombamu di bagasan tingki on. Tu gandana ma di hamu angka pansarian, singkat ni angka na mangalean. Ima tutu raja nami. Songon i ma pandohan nami marhite-hite i, ala nung ro do marsomba di angka gellengta on marga Manullang on tu hita. Tama do hita tong mangolopi manang pe sabe manabei di angka pargellengta on. Dos ma rohanta ate. Siala ni i, molo pe tung holan olopolop na boi hubaen hami, asa olop angka panggabean, olop angka parhorasan di hamu saluhutna angka bere nami dohot ibebere nami, songon i ma angka na iboto nami ate. Jadi alai ma marsiantusan hita disi ate. Ndang holan manjalo hita. Hubereng muse lentes do ni on, borunta boru Simbolon on. Jadi anggiat asa tamba lentes on. Talean parsibadatna ate. Tolu minggu ra on ndang hea karejo on. Jadi mauliate, parmusik nami. Di na laho mangolopi angka gelleng nami on ma hami di bagasan tingki on. Bere dohot ibebere nami. Baen gondang na olopolopi. las ni rohamuna, laos dimemehon hamuna. Songon tona ni ompunta, ndang tundal hamu tutu marmeme anak, tundal marmeme boru. Antong rajanami, di sudena i, anggiat ma tutu songon i las ni rohamuna, songon i ma las ni roha ni Amanta Debata, pasahathon pasupasuna ni on tu hami, tarlumobi ma tu borumon, tu beremon, dohot angka pahompunamuna on, ompungnami. Antong rajanami, asa dapot ma hata ni ompunta sijolojolo tubu, tintin tinopa, hodong las ni ruma. Ringgit sitio suara, mememuna, tu hami pamoruonmuna, sai dipasahat Amanta Debata na sahat pasupasuna. Siboan boti rajanami. Mauliate. Ulala, ise hasahatan na sitiotio ni nama te. Imana tulang. Ise ma manjalo tulang, tulang ma. Dos ma roha, ma manjalo. Gabe jala horas. Di hamu parmusiknami. Gabe, gabe. Asa ala nunga marsiolopolopan hami dohot na marhula na marboru, tarlumobi ma tu ompungnami dohot tulangnami. Antong asa dat tu hasahatanna. Baen ma amang tu dipitinahon mual tio nibaen tu panatan. Baen ma sitiotio laos padomu tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Di hamuna borunami, helanami, amangborunami, namborunami. Asa persiaphon hamu, baen hamu jo tes tu raja ni hulahula on. Raja ni hulahulanami marga Simbolon dohot Salut. Tondongnami, uduran ni hulahulanami marga Simbolon. Di tingki on hujalo hami ma di haroromuna rajanami. Baen ma musik panomunomu i. didok ni natuatua, Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa. Baen damang ma gondang mulamula, laos padomu ma tu gondang somba. Horas, mauliate ma. Gabe tulang. Songon i ma amangboru. Laos marsipanganon nama hita. Mauliate rajanami. Mauliate godang dohononnami. Ndang hapalang be antong las ni rohanami. Hubereng hami haroromuna mansai torop. Tarida do tutu di hamu na jingjing marboru i. Ai olo do sipata gabe hupaganjang hami parna gabe parnasipan. Jadi sai anggiat ma marhite i, rajanami. Ala silas ni rohanami, rajanami patujolona didok parumaennami. Asa tarida do jumolo las ni roha i. Borhat ma jo hita maniukniuk raja ni hulahulanta i. Anggiat tio angka panilaion, tio nang hajolmaon di hita keluarga marga Manullang, tarlumobi ma di hami anak dohot parumaen ni marga Manullang. Ninna parumaennami, songon dia rajami, naeng ro ma hami maniukniuk manombanomba hamu raja ni hulahulanami. Mauliate ma amangboru, nunga las rohanami, nga rade be hami, mauliate ma. Gabe rajanami. Antong di hamuna parmusiknami. Naeng borhat ma hami manombanomba, maniukniuk raja ni hulahulanami. Antong baen ma jo amang gondang somba i. be ning tadok do berengonnami, tortor ni borunami. Gabe, Tulang. Saleleng on naung mangaranto leleng. Nian sangkapnami hinan, alai santabi ma jo halak sangap tu tulangnami. Rade do rohanta rajanami, hulahula, tulang, manortor hita. Gabe sada rohanta. Songon i nang hulahulanami. Nga sada be rohanta kan. Tagabehon ma. Antong amang pandenami. Naeng ro ma hami manabademai dohot manambai angka pasupasu tu pamoruonnami dohot helanami. Gabe, Tulang. Alana i baen ma jo gondangna na hombar tusi. Na rancak i bo do kira-kira amang pandenami. Rancak ma jo baen jo. Songon na semangat hami ate. Oke, Bang, oke. Gabe. Parjolo ma nan omak ate. Inanguda, iya. Hujolo ma hamu namboru. Hujolo hamu ma. Iya. Oke. Sip. paribanku. Maenku, maju jo hamu. Otik. Siterju. Oh. Unang amang na malo nami. Siterju. Gabe, amang, gabe. Gabe siterju annon. Tanggo pinggol ni hirang inna. Tanggo pinariataion. Tung tabo do angka na marpariban. Boi marsigotil-gotilan dohot marsiiring-iringan. Baen ma jo naeng marende jo hami na marpariban di bagasan tingki on. Baen ma jo ende aha? Siterju, siterju inna. Gabe. Maju hamu son, age angka bolon-bolon do boru Simbolon on, maju son. Alai siterju do kan, ndang siterju. Baen ma, amang. Pariban. Nga malo ho, nga tangkas di ho i, amang. Baen ma. Alai ingkon dibuka do rekening da. Buka dompet. Andang pertama lihat na nona. Ai datar do. Sian Sidikalang on. Berarti kau keluar do datar do. Mulai, mulai. Keluarkan data. Partoba do hami. Molo sian Toba Sanggul Mas do. Iya. Tarida do ba. Sanggul Mas i. Aduh abang, bukan maksudku begitu. Masalah stecu bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa, coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Stecu, stecu, stelancu, malu, malu. Aduh, hari ini mah juga abang yang rayu. Stecu, stecu, stelancu, malu, malu. Aduh, hari ini mau juga abang yang maju. Marmutik inggir-inggir, marparbue tada-tada. Alusi ma hamu suruan ni halak amanta. Molo na olo ho asa nilehon sada mata. Ringgit 12 rongot tintin na marmata. Dago dago, sai dago dago, sai dago dago, sai dago ale do. Dago dago, sai dago dago, sai dago dago, sai dago ale do. Ema, horas. Amang Sidoli, ompa lehonon na ninna tanda. Aita. Lehonon na tu. Sabar, umakku. Amang Raja Doli jolo sinuntum ma jo marga. Asa tangkas binoto nang boha partuturanna. Dago dago, sai dago dago, sai dago dago, sai dago ale do. Dago dago, sai dago dago, sai dago dago, sai dago ale do. Horas. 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 Adong dope waktu annon. Kembali ke tempat. Oh, barang. Nga be di hamuna pariban nami nga boha. Adong dope waktu. Hasahatan sitiotio, ate tulang. Pasahaton nami dope hata nami. Gabe, gabe tulang. Songon i ma hita. Tu hulahula, tulang, bona tulang, bona ari, sada ma hatanta tulang ate. Songon i do hulahula nami ate, sada ma hatanta. Antong songon i ma. Gabe tulang. Tu hamu keluarga besar Manullang. Songon i ma tarbahen hami meme ni boru nami dohot hela nami. Gabe tulang. Tangiang nami ma on. Asa anggiat tutu songon nidok ni natuatua. Molo manuhor sipanganon pe baen boru nami dohot hela nami, tumokmokna ma nasida. Emma tutu. Molo manuhor lipstik pe lam tu bagakta, lam cantik ito. Molo tu hela nami lam ganteng ate. Las roha nami. Artina, parjolo ma pasahat hamu tongtong hamauliateon tu Debata. I do ate. Baen parjolo durung-durung da ito. Oke, songon i ma sidohonon nami, sidok natuatua. Tintin na tinopa jari manis ma ingananna. Otik so sadia na boi meme nami tu boru nami dohot hela nami, Tuhanta Debata ma manggohi pasupasuna. Sidok boti ma amang boru. Mauliate, gabe jala horas tulang. Hami pe antong tung mansai las roha nami. Ndang kapalang las ni roha nami di pambahenanmuna, di tarida do i di jingjingmuna na marboru i, tarlumobi ma hulahula nami khususna Parna. Alani i raja nami, mauliate godang ma di hamuna. Sai anggiat ma marhite tangiangmuna raja nami, sai lam tio ma tutu marhite mememuna, tio panggabean parhorasan di hela dohot borumuna, asa lam huboto hami pasahathon na denggan tu hamuna raja ni hulahula nami. Antong dohonon nami do tong songon hatamuna i raja nami. Tintin na tinopa, hodong les ni ruma. Ringgit situtu suara na pinasahatmuna, sai Amanta Debata ma manggohi pasupasuna di hami pamoruonmuna. Gabe jala horas, boti raja nami. Antong amang pande nami, naeng ujungon nami ma tortor nami. Didok natuatua, tinahu mual tio binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Laos hupasahat hami tu hamuna raja ni natuatua nami dohot songon i nang horas. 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 Songon i ma di hita STM Jalan Simalungun. Mauliate ma di hamuna tulang nami, hulahula nami marga Simbolon dohot rombongan na ro sian Sidamanik. Hupataridikhon hami ma di las ni roha nami di na manomunomu, di na manjangkon di haroromuna. Di las ni roha nami hupatudu hami di tingki on. Di na naeng pasahathon ma hami, hupasahat hami ma tudutudu sipanganon na laho silas ni rohanta di tingki on. Raja nami, ndang na tois nami, ndang na toholit nami. Alai marhite tangiangmuna, sai anggiat ma tangiang Amanta Debata lobi sian on. Adong ulaon muse lobi sian on, boi lumehetna patupaon nami maradophon hamu raja ni hulahula nami. Asa dohonon nami ma hata ni ompunta sijolojolo tubu. Bagot na marhalto ma dolok na marrobean. Otik so sadia na hupasahat hami, horas ma hamu raja ni hulahula nami na manjalo, gabe di hami pamoruonmuna singkap ni na mangalean. Sibotboti raja nami. Tole, tajalang, tor mulak hita tu ingananta. Dilehon hita jala diloas marhahipason sahat di bagasan partingkian on. Ia di na mamungka partuturan na baru hita di bagasan partingkian on, las rohanta, tarlumobi tu hamu nangkin amangboru nami, dipasahat hamu tu hami gori sipanganon. Nuaeng hupasahat hami ma dalan nami martangiang tu hamu saluhutna. On ma dengke saur, sai saur ma tutu hita hu dolok hu toruan mangalului angka papagan na lomak i. Asa dengke tio, tu toruan hita dapot papagan na lomak, tu dolok hita dapotan papagan mual na tio. Mual na tio. Emma tutu tulang. Antong asa dengke sahat ma goarna on, asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan pinarsinta ni ulaonta on. Antong tangiang nami ma on tu Amanta na martua Debata, asa sititi ma siompa urat ni padang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Sidok boti ma amangboru. Salam ma i jolona be. Iya. Gabe tulang, gabe. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhan, songon i ma nang di hita saluhutna di angka na marhula boru dohot na mardongan sahuta. Di bagasan sadari on di na manjalo pamasumasuon hamu sian tonga ni gareja. Anggiat ma tutu keluarga na denggan on, hanok hu joloan dohot songon i ma selanjutna. Di bagasan hami ma dengke simudurudur. Asi ma roha ni Tuhan, mangudurhon anak, mangudur boru, ma on hanok tu joloan. Asa sisisip ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung otik pe na pinasahat nami tu hamuna, asi ma roha ni Tuhan, tu godangna ma angka pinasuna. Boti ma. Laos hupasahat hami tingki tu tulang nami. Ia, songon i ma hita maringga. Manang pomparan ni Sagala Raja, asa ro hita tapasahat dengkenta. Jadi songon i ma di bere nami nang boru nami. Di bada tingki on sian las ni rohanta, i ma di na manjalo pasupasu pardongan saripeon hamu sian Debata marhitehite naposona i. Dok do hami angka tulangmu dohot angka nantulangmu marlas ni roha. Dison hupatupa hami indahan na las dohot dengke sitiotio di atas ni pinggan na hot. Anggiat ma tu ari mangihut on, di hamu bere nami dohot boru nami, sai tio ma di rumah tanggamu, saur hamu matua, na laho tamianghonon nami tu ari mangihut. Molo pe tung songon on dengke sitiotio, dengke na hot, dengke sahat, anggiat sahat di angka rumah tanggamu tu ari mangihut on pasupasuon ni Debata. Asa pandok ni natuatua sidohonon nami, tintin ma na tinopa, pinargolanggolang anggo parahuna. Molo pe tung songon on dengke sitiotio dohot indahan na las di atas ni pinggan dohot na hupasahat hami, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ia, tajalang. Ia, hupasahat hami tu hamu. Ise do protokol on? Mauliate ma. Alani laho mardapogu ma hita, raja nami. Mulak ma hamu ingananmuna. Inna roha. Jumolo ma. Di hamuna hela nami. Ro hamu tuson, asa padalhon hamu dengke on. Hela nami. Amangboru nami. No, dengke on. Ah, catering. Ai dia ndang adong, karotas ma, piring ma. Oh, par catering. Pasahat ma dengke. Apa dia? Tu anggi ni suhut. Catering. Ulu ni dengke tu anggi ni suhut. Ulang. Gabe. Bah. Ai dia, ni on. Ndang do tahu na. Ni on, ni on, ni on. No, tulang. Oi, catering. Laho tu, kosong dope, kosong, kosong. Ni on. Nga. Anggi ni suhut. Anggi ni suhut. Molo boi di hamu angka ina i, unang pola ro hamu tusi, inang. Manang dia. Idia hamu hundul, taruhon pe tusi. Songon i ma tu anggi ni hela na so dapotan dope di tohonan. Dengke tu anggi ni hela na maranggi. Alo, alo, dek, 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 dek. Udah dapat kan, udah pigi lah sana dulu, dek. Nga, nga. Tu dia, dek. Sahat ma muse tu angka pariban ni namboru nami, pariban ni parorot. Nga, tu pariban ni parorot. Nga, nga. Tu boru nami. Parjolo ma jo tu hami na mardongan tubu, inna roha sekaligus ma on. Ala nangkining na marulaon do tutu halak, antong pasahat ma ulu ni dengke tu pinompar ni si Raja Oloan, boru, bere, ibebere, intor ulu ni dengke. Ai dia corong i sada nai, corong sada nai. Corong sada nai. Pasahat ma ulu ni dengke tu pinompar ni si Raja i Jolma, boru, bere, ibebere. Raja i Jolma, bona ni Aek, boru, bere, ibebere. Bona ni Aek, boru, bere, ibebere. Tu hamu raja ni boru nami, ro hamu salah nai sada so pamboru nami. Pasahat ma muse tu pinompar ni Raja Napasang, boru, bere, ibebere. Pamboru nami, namboru, amangboru. Amangboru nami, ro hamu salah nai jolo ate. Pasahat ma muse ulu ni dengke tu pinompar ni Tuan Delimang, boru, bere, ibebere. Tuan Delimang, boru, bere, ibebere. Amangboru Siahaan, ro jo ho, urupi jo paribanmon. Nga. Siahaan, ai di Siahaan. Pasahat ma ulu ni dengke tu haha doli nami, tu dongan sahuta nami. Pinompar ni raja i Naibaho, boru, bere, ibebere. Na jaloon nami ma di haroro ni angka tondong nami, di aleale nami na marholong ni roha. Alani, ai pada di hamu disi. Nga. Nga be. Yehe. Pomparan ni Ompu Sitelpang Sitanggang. O ale ito pargaulan, pasonang ma roham. Tading ma hona tading, borhat ma hama tu nada. Leleng pe au ito di na dao di pardalananki, ingot ma ho ito di janji naung tabege i. Arian nang borngin pe tongtong ma au ingot di na dao. Leleng pe au so mulak, hubahen pe tona sian na dao. Anggo adong be hata ro tu ho, mangelangela ho, unang olo ho porsengat di hata na deba. Ai bangko do i anggo di hita jolma pamutus hubunganta, di halak do dirajumi paulahon so martupa. Godang pe pamolamola, pos ma roham pangago do i. Sotung mardua roha ho di hatam sude di undukmi. O ale ito pargaulan, pasonang ma roham. Tading ma hona tading, borhat ma au laho tu na dao. Leleng pe au ito di na dao di pardalananki, ingot ma ho ito di janji naung tabege i. Tulang nami Maringga. Tulang nami Maringga. Ingot di na dao. Leleng pe au so mulak, hubahen pe tona sian na dao. Anggo pe adong hata ro tu ho, mangelangela ho, unang olo ho porsengat di hata na deba. Ai bangko do i anggo di hita jolma pamutus di janjinta, di halak do dirajumi paulahon na so martupa. Godang pe pamolamola, pos ma roham pangago do i. Sotung mardua roha ho di hatam sude di undukmi. Sian mulana tung lambok jala tabo hatam. Sian mulana tung uli jala denggan basam. Molo tung sala pe au ito, dianjuhon ho hasian di rohami, di rohangkon ito. Mata ni ari, bulan, bintang na di ginjang. Raja na nidapot. Dia ma jambar tu raja na nidapot na di huta on. Raja na nidapot. Rohami nang rohangkon, dirimi nang diringkon. Raja na nidapot, dia. Jala marsihaholongan. Holan ho do di rohangku, holan ho do di ngolungku. O ito pargaulan, Renova, o Renova, Renova, o Renova, dana lagu. Renova, o Renova, pargaulan. Holan ho do na pasonang rohangki. Lae sian, na dia ho? Dohot jambar di hita amang-amai ni Simbolon. Ro jo hamu amangboru, bagi pature hamu jo. Di hita na marhahamaranggi, dohot jambar di hita na i Simbolon. Marsianjuan jala marsihaholongan. Holan ho do di rohangku, holan ho do di ngolungku. Ho ito pargaulan. Renova, o Renova Dahsia. Renova, o Renova dana lagu. Renova, o Renova pargaulan. Holan ho do na pasonang rohangki. Mauliate ma di hamuna, amang raja nang soripada. Di na ro hamu mangalean panumpahion, i ma di ulaonta on. Alani i hupangido hami do hamuna, annon unang pintor mulak hamuna. Godang do ulon diboan raja ni hulahulanta. Partonon do raja ni hulahulanta. Asa unang pintor mulak hamu, amang inang. Asa rap manjalo hita. Ia on ma jambar tu natuatua. Jambar tu natuatua. Pasudahon hepeng na di dompet i. Pasudahon hepeng na di dompet i. Nunga huboto na di bagas rohami. Na laho meam-meammu do baenonmu ahu. Unang atar didok ho sayang nimmu tu ahu. Manis di bibir do hape na nidokmi. Manis di bibir do hape na nidokmi. Jora ma au, jora ma au, jora ma au mardongan dohot ho. Tingki marhepeng au, jonok ma ho tu au. Di tingki susa dao ho sian au. Di tingki susa dao ho sian au. Ia on ma jambar tu hita boru, boru Simbolon. Adong do angka boru. Jambar ni boru. Huboto na di bagas rohami. Na laho meam-meammu do baenonmu ahu. Unang atar didok ho sayang nimmu tu ahu. Manis di bibir do hape na nidokmi. Manis di bibir do angka na nidokmi. Dohot jambar tu natuatua ni huta na hurang tadi di Simbolon. Dohot jambar tu natuatua ni huta na hurang tadi di Simbolon. Mardongan dohot ho. Jambar tu natuatua ni huta. Jonok ma ho ni huta, Arung Situluk. Olo. Di tingki susah dao hosiana. Mulai. Kalako, kalako. Ai diingot ho dope ale dongan na marmasa sandiri i. Mangan langgo-langgo nang tinutung-nutung i. Modom di lage-lage bonoman i naung maribak-ribak i. Laos i dope dibege hami sahat tu sadari on. Alai anggo donganta sisahalak i na sian Lumban Lombu i, i ma anak ni parlapo paruntangan i. Nunga be tahe marujung ngolu i di bulan na salpu i. Las dohot motorna madabu di sisean-sean i. Ale doli, ale doli, ale doli, ale doli. I do. Ai diingot ho dope ale dongan na marmasa sandiri i. Mangan langgo-langgo nang tinutung-nutung i. Modom di lage-lage bonoman i naung maribak-ribak i. Laos i dope dipake hami sahat tu sadari on. Alai anggo donganta sisahalak i na sian Lumban Lombu i, i ma anak ni parlapo paruntangan i. Nunga be tahe marujung ngolu i di bulan na salpu i. Laos i dope di marmadamu era-era i. Ale doli, ale doli, ale doli, ale doli. On adong pangoli, marlas ni roha ma sadari on. Halo, halo. Sisolhotmi nang angka tondongmi, di na manjalo pamasumasuonmon dohot oroanmi. Sian bagas jolo ni Tuhanta i, marhite haposona i. Di ho amang pangoli, haholongi na niolimi, anju ibana di hagaleonna, togu-togu ibana maradat nang marhuria i. Asa gabe soripada sipujion na pantas marroha i. Sai gabe jala horas ma hamu maranak nang marboru. Saur matua parsaripeonmu, dipasupasu, dipasupasu Tuhan i. Antong pasahat hadirionmu tu Tuhan i asa ture ngolumuna. sabur ma hita geon sintap parpadang i. Sian dia bonarian boru ni rajanami, rohangki ndang marhasoan holan paimahon ho. Sian dia bonarian boru ni rajanami, rohangki ndang marhasoan holan paimahon ho. Marsak ebe si perak i, sabur-sabur ma hita geon sintap parpadang i. Sian dia bonarian boru ni rajanami, rohangki ndang marhasoan holan paimahon ho. Sian dia bonarian boru ni rajanami, rohangki ndang marhasoan holan paimahon ho. Uluson, uluson, uluson na dogo, sahat tu huta ni dainang di luat na dao. Pos ma roha ni dainang di hudo ahu ro, sian tano parjalangan di luat na dao. Pos ma roha ni dainang di hudo ahu ro, sian tano parjalangan di luat na dao. Apa hita? Pakica! Baca, Amang. Baca. Marsak ebe si perak i, sabur-sabur ma hita geon sintap parpadang i. Sian dia bonarian boru ni rajanami, rohangki ndang marhasoan holan paimahon ho. Sian dia bonarian boru ni rajanami, rohangki ndang marhasoan. Horas! Horas! Mauliate ma, andorang so huampu hami. Tarima kasih sihatahon hubani Tuhan, alani malas uhurta sadari on boi terlaksana, ai ma acara pesta pamasumasuon boru ni huria i. Dison jongjong hanami mewakili seksi bapa GKPS Sumbul, na mangkatahon selamat bahagia ma hubani nasiam pengantin baru. Dison jongjong ganup kuria, keluarga Simbolon pakon Manullang, on ma manonggohon ase keluarga nasiam keluarga na bahagia. Sian dohor ma i, ditangihon Tuhan ase das sura-sura ni haganupan keluarga. Jadi sonai homa hubani ham, inang Ompung Roni Atio. Malas ma uhur nasiam. Marjabu niombah ni ham. Sai sehat-sehat ma ham. Ganjang ma umur nasiam. Jadi ai ma hata nami humbani seksi bapa, sada nari pangindoan nami, sai on ma markeluarga ham, pangindoan nami, ase tergabung ma ham hubani punguan nami seksi bapa, ase tambah homa nga hurang personil hanami. Jadi nai ma sahap nami han seksi bapa, tarima kasih ma. Berbahagia. Ro hami sian punguanta Sagala Raja boru bere na adong di Pasar Sumbul sekitarna. Jadi turut mengucapkan selamat dan berbahagia. Tamba bilang-bilang ni punguanta i namboru. Jadi adong ison hupatupa hami, sian dos ni rohanta do i. Godang ndang pola sipujion, otik ndang pola sihataon. Jadi las ma roha ni namboru manjalohon, sai anggiat ma bere nami dohot halak inang boru Simbolon menjadi keluarga yang bahagia, yang takut akan Tuhan. Jadi tung songon i pe di haroro nami mungkin torop so piga mungkin angka ulaon na denggan ma i da namboru, las ma roham. Songon hata ni na matua sidohonon nami, molo tu namboru, andor hadungka ma i togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Sai saur matua ma namboru paiuiu pahompu sahat tu na marnini marnono. Khusus buat pengantin, songon hata ni na matua na mandokkon, dangka ni arirang ma di tonga ni onan, badanmuna tung na so jadi sirang, tondimuna ma ingkon marsigomgoman. Tubu laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Simonang-monang ma, atik adong na manambai, tambai dongan. Simbolon ate. Patandahon hita di ulaonta i, tarlumobi hami nantulang sian Sileuleu. On ma hami dongan ni pangolion nantulang. Na marsahuta ma hami, ala ni aha? Ala na burju do laenami on pangolion di hutanami. I do asa ro hami nantulang, asa ala adong ulaon di hutanami, pintor ro do imana ringgas manghobasi ulaon i di huta Sileuleu. Jadi nantulang, anggiat ma sisada tangiang hita di bagasan tingki on ate. Saur matua ma nantulang, i ma jo hatanami tu nantulang dohot keluarga saluhutna. Tu ho amang pangoli, dohononnami do, ndang marisuang gogomi saleleng on di hutanta di Bengko. Mungkin ba, molo ndang disuang ho, ndang ro hami angka parsilelean on. Ala tarida do holongmi apa, i ma antong tangiangnami, anggiat ma tu ari angka na mangihuthon, lam ditambai hita angka dos ni roha. Jala gomos pangidoannami. Mungkin ra berdomu silih di Sileuleu parsaoran na mandok amang ate. Jadi anggo pangidoannami, segeralah daftarkan diri Anda di Sileuleu parsaoran. Asa boi hita annon masi angka marlas ni roha tu ari angka na mangihuthon. Nang di inang pe ate, boru Simbolon ate. Jadi molo damang on, malo do paturehon on na sega, inang boru Simbolon. Ndang holan na bagak dipature, na sega i boi dipature. Mekanik ma goarna dang i. Ala hubege hami barita sarupa paturehon do hamu nuaeng di bagasan kesehatan, di bagasan mekanik manang pe parbengkelon. Jadi las iba harapannami tu hamu na dua, anggiat ma ditambai Tuhan di hamu angka sada ni roha, tarlumobi ma angka las ni roha tu ari angka na mangihuthon. Molo angka hata pasupasuan on, hulahula ma annon mambaen hata pasupasuna dohot ni angka sagala nangkaningan i. Alai anggo hami pataridaonnami ma las ni rohanami di bagasan tingki on, marhite angka silua ni tangannami. Naeng manjalang suhut ma hami, baen hamu ma laguna Kasihnya Seperti Sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu susah, mengalir di waktu senang, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tua gogomi. Di portibi on baen ma, o Tuhan, hababaran ni las ni roha. Tu na marsangkit, tu na mangoli, gabe pangapuli i. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon tua gogomi. Di portibi on baen ma, o Tuhan, monang maralohon dosa. Dibaen gogomi halumusui sibolis mangagohi. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon Dapot tua gogomi di portibi on, baen ma Au Tuhan sipatupa hadameon. Baen ma hatami sartu rohani di masihasomani. Pasupasu hami o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tanganmi Tuhan, lehon tua gogomi di portibi on, baen ma Au Tuhan siradoti haholoeon. Togutogu ma hami o Tuhan marparange na denggan. Parade dalan lomo ni Tuhan i, ungkap roham rade tondi managami. Bege joujouna na dompak ho, sai jalo unang tulak ro tu ho. Ndang leleng be tingkina na naeng ro, so sanga be humosa molo ro. Sude portibi on humuntal ma, hobasi ma dirim sai tomu ma. Ndang leleng be tingkina na naeng ro, so sanga be humosa molo ro. Sude portibi on humuntal ma, hobasi ma dirim sai tomu ma. Sai unang lalap tarliliat ho dison, tabo ni dosa i ma baen tarlalap ho. Tadingkon ma luhut na i sambing, nunga jumolo ro mangalap ho. Ndang leleng be tingkina na naeng ro, so sanga be humosa molo ro. Sude portibi on humuntal ma, hobasi ma dirim sai tomu ma. Ndang leleng be tingkina na naeng ro, so sanga be humosa molo ro. Sude portibi on humuntal ma, hobasi ma dirim sai tomu ma. Jadi hita STM, asa ro hita tuson, asa tapasahat anggaranta. Di hita STM. Di hita STM Sisingamangaraja Tonga-Tonga. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus. Horas. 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 Saulak nai juhon. Ni manang di hita saluhutna. Eta, santabi jo tu unang saona. Hami ro do dison hita sian STM Jalan Raja Simalungun Tonga-Tonga. Bahwasana adong do hami na mangkalashon di sadari on pamasumasuon ni anak dohot boru ni huria i sian tonga-tonganta. Marhite i ma di ito niba, ba tung on pe nuaeng parjongjong ni STM-ta, mungkin nangkin adong manjalangi na marmulakan, las ma rohamuna. Sai anggiat ma songon tu joloan on marhite ulaonta on, sai dipasupasu Tuhan ma keluarga saluhutna, lumobi manang di ito niba, asa panjang umur ma ho mangaramoti sudena angka pinomparmon. I ma jo dohonon nami parjolo tu halak ito niba. Jadi saotik tu pengantin. Jadi tung manang na imana pe tu sana te. Nangkin nga godang dijalo hamu angka pasupasu na sian Debata marhitehite huria ni Tuhanta i. I ma peopon hamu. Ndang ganjang be dohonon nami, antong jadilah keluarga yang berbahagia, yang takut akan Tuhan. Asa dapot hita pasupasu na sian Debata, molo olo hita mangulahon hata ni Debata. Antong songon hatop ni tutua ma dohonon nami. ma inna tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tu boru, donganmuna ma i saur matua. Jadi saotik do di son, di adong di anggaran dasarta in, hita do patupahon i. Tung otik so sadia do anggaran dasar on na boi tarpatupa punguanta. Las ma rohamuna. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami, tintin ma inna tinopa, odong dais ni ruma. Otik so sadia na boi tarpasahat punguanta on, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Emma tutu. Sidok boti ma hami sian sarikata. Mauliate. Di hamu parmusik nami, naeng manjalang ma hami. Naeng manjalang ma hami tu hasuhuton, baen hamu ma jo tortor nami. Mauliate. Marolopolop tondingki, ai nang ditobus Jesus i. Hamu sude bege ma i, sai las rohangku mandok i. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari au, tarbaen marlas ni roha au. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Di holong na rohangki, tung na so boi be mago i. Mata na do, manatap, tingkol na tumangihon au. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari au. Horas. Horas. Mauliate ma. Siala na marsahap, na parlobei, tarima kasih bani Tuhan. Emma tutu. Na paduahon, hubani nasiam, keluarga nami na mangundang hanami, Han Manik Saribu. Dope hubani nasiam na manjalo hanami penuh senyum. Age pe lape marsitandang hita sasintongni, sadokah ni on. Ai ma tongon na turang. Pajumpang martumpol sae. Jadi bagasai, malas ma uhur nasiam parro nami on tene, inang, tene nasiam keluarga besar Manullang nangkaningan tene. Tarima kasih. Hubani penganten. Oh, iya, iya. Boleh, boleh. Pengantin pria. Saya tahu marga Manullang itu yang saya kenal selama ini adalah orang baik-baik. Yes. Yang sangat bijaksana juga. Jadi ibagasai. Boru, boru Saragi, boru Simbolon, ai adong do uti boru Simbolon, boru Parna on, manjalang martontu. Tapi hutangar nangkin ambilan, 4 tahun kalian sudah pacaran. Tapi di dalam 4 tahun ini, saya yakin percaya, masih ada duri-duri tajam, masih ada gelombang-gelombang yang belum dilihat oleh pengantin pria selama ini di tengah-tengah keluarga besar Simbolon. Nah, karena itu kebijaksanaan itulah nanti meneropong itu semua untuk boleh semakin bersatu dan bersatu keluarga besar Manullang dan Simbolon. Dan pertemukan oleh Tuhan lewat pengantin wanita dan pria. Karena itu, boru Saragi on pe memang bujur do on. Asal ma iboto i dia, aha do goranna i, iboto uti ge mangida. Ai murah do tumang, alai boru Saragi au, huboto. Tene. Anggo istilah nami i Tigarunggu, opat satali marpaulakan dope. Tai totap do, age bege horbo hanami. Asal ma tetap, apa namanya, pertemuan itu indah dengan sang pendamping. Jadi halani pos uhur nami, inang, inang, keluarga besar Manullang, keluarga besar Simbolon, apapun nanti yang terjadi di keluarga adalah untuk mendekatkan kepada Tuhan. Saya yakin itu kebijaksanaan untuk mengalahkan segala bisik-bisik iblis. Ya, orang yang bersatulah kita di sana untuk memuliakan nama Tuhan. Sekali lagi, selamat berbahagia menempuh rumah tangga yang baru ini. Tuhan Yesus memberkati. Satu hal lagi ya, sedikit lagi. Ini selalu saya bilang. Amin. Untuk parumaen. Amin. Jadilah Rut masa ni i anang, na bujur marsimatua, mamatua simatuam on. Si Ruth adalah na bujur marsimatua. Tapi inangko ma sabalikna. Si Naomi pe simatua ni si Ruth ai, bujur do marparumaen. Jadi tersambunglah segala-galanya. Akhirnya sukacitalah yang ada di dalam perjalanan hidup kita ini. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ma orang tua nami lansia. Baen nasiam ma lobe tortor na hujai. Gabe, Amang. Tortor lansia. Alai rancak be hamu. Pas songon anak gadis na aha dope, umur 18 taon. Hape umur sudah 75. Mantap. Puji Tuhan. Sehat terus. Boras sabur-saburan, iba boi ni pinggang pasu. Horas hita haganupan da ale, sai jumpa hapasu-pasu. Horas hita haganupan da ale, sai jumpa hapasu-pasu. Horas sayur matua hami bapa, horas sayur matua hami inang, horas sayur matua hita on, sai jongjit ulang mahua. Horas sayur matua hami bapa, horas sayur matua hami inang, horas. Horas. Horas, horas. Tumpak. Godang so pujion otik so hataon. Di hamu na parumaen nami. Jomput hamu ma godang alai dua jari ma baen hamuna. Sampe tolu hali. Baen tu kantong ni anak nami. Godang buet. Unang mabiar hamu tu simatuamuna. Alai amplopna i paulak hamu tuson. Godang ma jomput hamu alai molo boi dua jari baen hamu. Baen ma inang, unang mabiar hamu tu simatuamuna. Au dengkimuna i so. Nah. Dua jari. Godang. Olo. Bah. Ai tung na boha do parumaenhon nai. Sahali. Unang paila maila hamu. Mauliate, bagus. Tole ma. Asal malas roha. Unang mabiar tu simatuamuna i. Nah, sahali nai. Mauliate, gabe ma jala horas. Nga. Songon i ma. Jala horas. Na malo nami. Naeng borhat hami mandapothon haha doli nami manang dongan tubu nami manang tulang ni hela nami. Baen jo gondang na hombar tusi bah. Horas. Di hamuna tulang ni hela nami. Gabe, gabe. Adong do hata na matua na mandokkon, jolo tiniptip sanggar laho mambaen huruhuruan. Nuaeng manungkun ma hami tu hamu tulang ni hela nami. Dia do marga ni raja i, tangkas ma raja i marboaboa. Gabe ma jala horas. Molo hami sian Sagala do hami, alai ala na martempat hami Simalungun, gabe baen ma Maringga. Alai molo panjouon, marga Maringga ma hami amang Sagala. Songon i ma hata di hamu marga Simbolon. Mauliate ma di hamu raja doli, haha ni partubu nami di pargereonta marga Simanullang on. Jadi, borhat ma hita, tapasahat ma. Songon i ma di hamu ampara sidoli. Dison adong do tajalo sinamot ni borunta i sian pargellengonta marga Simanullang. Raja nami, raja ni dongan tubu. Dison na pinasahat ni pargellengonta on marga Simanullang on, ala tangkas do huboto hami sisada pangalean namboru do hita tu pargellengonta i. Dison ampara sidoli, sinamot ni borunta i godang do nian tajalo. Alai on ma jo anggo na boi tarpasahat hami. Sandok las ma roham, molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami songon sinamot ni borunta i, songon hata na matua dohonon, sititi sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia on, amang tua, na pinasahat ni pamoruonta i, Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Songon i ma sidohononku tu hamu, haha ni partubu nami marga Maringga. Gabe ma jala horas. Tu dia do? Ia, annon pe hulala hita marsijalangan sambil. Olo, olo. Mauliate ma di hamu marga Simbolon. Hulala parsamosir do hamu marga Simbolon on, na mangaranto do nuaeng tusan. Na biasa ndang hea amanta pasahathon songon on tintin marangkup. Ndang hea. Ingkon inanta do. Alai boha na masa i Sidamanik songon i, huboto hami molo marga Simbolon parsamosir do. Alai baen pe songon i nunga tung las rohanami, ala mangolu dope inanta nuaeng pangintubu ni borunami di bangkasingkon. Jadi marhite-hite i, nunga tung las rohanami, adong dope dohononmu, anggi parhundulnami marga Simbolon. Taridahon ma i. Ia molo hamu annon di jolo, hamu ma di pudi. Ia molo hami annon marulaon di jolo, ia di pudi, hamu ma di jolonami. Antong mulai di bagasan partingkian on, sisada ulaon ma hita, sisada tahi dohot sisada oloan. Songon i ma hatanami, haha ni parhundul, mauliate ma. Gabe jala horas di bagasan on, ndang pinasahatmu, i ma sinamot ni borunta i na godang i, nunga las rohanami di pada tingki on. Ndang pala tagam rohanami ingkon taruli hami sinamot na jinalomuna i. Alai ndang pulut rohamu. I ma tandana sada parhundul hita di ulaon ni gellengta marga Manullang on. Nunga tung las rohanami, anggiat ma di hamu saluhutna marga Simbolon, di anggi ni parhundulnami. Molo inna hata Batak i ndang na marhahamaranggi hita, daong. Alai saparhundul di ulaon ni gellengta marga Manullang on. Hami ma haha parhundulmu i gellengta Manullang on, hamu ma anggi parhundulnami. Marhite-hite i nunga tung las rohanami, anggiat ma pe sarumatua hamu saluhutna di marga Simbolon, anggi ni parhundulnami. Nunga tung las rohanta di pada tingki on, tarlobi ma di berenami dohot di borunami. Ketepatan au pe ndang pala huboto mangkatai. Adong hata hubege i Simbolon. On dolok di Simbolon do on. Alai godang do ison gala-gala. Nang pe ho nang boru Simbolon, molo i jabunami, tetap do ho marga Sagala, boru Sagala. Marhite-hite i di borunami dohot di berenami. Ai boha adong tu ari-ari mangihut, sai dipadao Debata ma i angka na hurang di angka rumah tanggamu. Unang ho mangalu-alu ho marga Simbolon da, jumolo ho mangalu-alu tu jabunami marga Maringga. Asa anggiat pasu-pasu ni Debata marhite-hite tangiangnami, asa tubu ni laklak tubu singkoru hamu i dolok ni Purbatua. Anggiat marhite-hite angka tangiangnami, hula-hulam dohot bapam marga Maringga, tubuan anak ho tubuan boru, asa adong donganmu saur matua. Songon i ma nang di ibotonami, berenami nang ibeberenami, nunga tung las roha di pada tingki on, tarlobi di ibotonami, asa anggiat pasu-pasu ni Debata, tu ari-ari mangihut nung marhasohotan ni on anakmu on. Asa songon pandok ni natua-tua sidohononnami, andur hadungka ninna togu-togu ni horbo, andur hatiti tu togu-togu ni lombu. Anggiat ma nang saur matua ibotongku tu ari-ari mangihut on, dipatogu-togu pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Songon i ma pandohannami, molo angka poda do nang dohot di ho bere, adong do angka partingkian. Molo di pada tingki on hulean hami poda, pasti ndang tangihononmu i ala ni lojam. Marhite-hite i nunga tung las rohanami di pada tingki on. Songon i ma, songon i ma dohononnami tu hamu marga Simbolon, mauliate ma. Antong ampara sidoli, di na naung sada sitangiang hita sisada ulaon, partingkian on pe pasahat hami ma tu hamu mamboras pir borunta. Iya, jomput, untor jomput boras pir, boras pir i borunta dohot berenta dohot ni on ibotonta on. Iya. Iya, asa pir ma pongki, balbalu pansorongan, pir ma tondimuna saluhutna dipasupasu Tuhan, sai jomuk-jomuk ma angka pansalongan. Emma tutu. Iya, horas on ma asa ris sahat tu pudi. Horas. I do. Iya, antong amang pandenami. Gabe amang, gabe. Naeng marsijalangan ma hami dohot haha partubunami. Alani naeng ro ma hami. Baen damang ma jo gondangna tusi. Inang uda ma jo. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, tangan dongan sahuta. Na ro tu pesta burju di anak nami on. Nunga udur be hami dohot parboruon mandapothon hamuna tulang ni pangolion. Na naeng pasahathon tintin marangkup on. Na ro tu jolomuna na liat halolo. Bulung na martampuk, bulung ni si na marhasulan, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu, dangka ni haudulan, bahen panjomuran ni dede, sai hot do i boru ni tulang. Boru ni Sepe ni Alapere, sai hot do i boru ni tulang. Boru ni Sepe ni Alapere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamu na liat na lolo, sai horas hita be. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasan da. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Jadi songon i ma pengumuman ate. Namboru, na burju. Dison tangkas hubereng hami las ni roham. Hubereng hami songon i ma minar bohi ni namborungku. Hami pe sian hulahulam namboru, las rohanami mangida. Di angka dos rohamu na marhahamaranggi tong, las ni rohanami. Di bagasan partingkian on, di na marsangkap ma hami tutu laho pasahathon ulos pansamot. Molo ulos on namboru, unang nilai sian argana ate. Sipangidoannami, ulos siganjang rambu, asa ganjang umur ni namborungku ate. Olo. Sirambuna na godang, mangkorhon godang ma pasupasu jalo namborungku tu pudian ni ari. Siganjang umur namborungku da, tamba sehat namborungku. Asa tangiangnami ma on tu Amanta na martua Debata, andor hadungka togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Penggeng saur matua ma namborungku pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Antong amang pandenami. Oh. Sebelum hutambai inang udangku jo otik ate. Sabar jo. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, las rohanta, denggan do ulaonta di bagasan sadari on, sonang hita so hariburibuan. Jadi paasi dohot holong ni roha ni Debata. Jadi, di ho eda, anggo sian marga i nian na marpariban do hita. Alai mulai sadari on, mareda ma hita. ala nunga dialap anakkonmu borungku sian jolongku. Jadi sipata boi do hita marpariban ate. Jadi na hudokkon tu ho namboru, edangku, tung malo ma ho manganju parumaenmon. Alai mulai dung marsitandaan hita hubereng, songon na malo do ho, gabe malo do ho manganju borungkon dibandingkon ahu. Jadi las rohangku, dipatongon Tuhan i do na boi manganju borungkon. Ala mungkin borungkon i ma parumaenmon, ala on boru siampudan ni jolongku, antara adong manja-manja ni on otik tu ahu. Jadi olo sipata gabe hupasip do. Jadi pos rohangku di ho edangku, na malo do ho, boru ni bapa do ho huboto. Laho paingothon parumaenmon ate, asa gabe parumaen silas ni roha di jolo ni keluarga besar Manullang, tarlumobi nang di jolo ni Tuhanta. Asa sibuat tua na sinada dua. Jadi namboru, molo tung songon on pe ulos pansamot na boi tarpasahat hami, songon na nidok ni anggingku nangkin ison, so tung dibereng ho sian argana i. Alai las ni rohangku ma mangalean tu ho, edangku, jala mansamot na uli, mansamot na denggan ma on hupasahat hami tu ho, laho bangkeonmu pairing-iring angka pinomparmu. Ate namboru, jadi las ma roham, songon i ma na boi tarpasahat ahu, Tuhanta ma na pasahathon pasu-pasuna marhite ulaonta di bagasan sadari on. Saotik namboru. Molo pe tung songon on ate namboru da. Las roham namboru da. Manang na boha pe ala iba nangkin parpudi iba ro, na teba sian Toba do ahu. Jadi molo pe otik namboru hudokkon tu ho hatangku da. Molo boru Simbolon on mungkin ra iboto ho do angka hahana ate. Jalmit-jalmit do on. Jadi asa malo ho manganju parumaenmon da. Pasahat hami ma tu ho borunami on da, ito da. Malo ho itongku. Iya, iya, ito ma. Parang amar ate. Iya. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho ale silasapon, pasahatonku ma tu ho ito pinaribot. Bagi dongan tu Tuhan marhite-hite ulos pansamot on. Anggiat bagi hipas jala horas-horas, jala bengkeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe gelangku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsianjuan parade hamu, horas, horas. Pature hita di angka na hurang denggan. Horas. Amang uda, amang uda ma mambaen hatana pengantin tabaen on da, otik. Sator sangap da bah, i do tangkasna hita. Simatuamuna. Di bagas tingki on, di parbot ni mataniari on, pasahatonnami ulos tu hamuna. Ulos panggomgom siganjang rambu on. Alai manang na boha pe, borungku dohot ho helangku, iboto ho do ra i angka bapamon. Molo pe hurang mandok, molo hami i angka pasupasu i pasahatonnami do tu hamuna, borungku dohot helangku. Alai manang na boha pe angka ito dohot ho hela, molo pe tong songon i annon na boi tarpatupa hami songon ulos panggomgom di hamuna, manggomgom na uli ma on di hamuna dua. Asi ma roha ni Tuhan, ditambai ma di hamuna i angka pansamotan dohot haulion dohot dos ni roha. Dapotan i angka pabagana lomak ma hamuna. Baenon ni Tuhanta Amanta Debata na manggomgom i. Itongku, huboto do ho, borungku. Molo angka boru Simbolon on mungkin ra tong do adong i angka jalmit-jalmitna, asa marsitungkol-tungkolon hamuna songon suhat di robean, marsiamin-aminan hamu songon langkok ni gaol. Alai manang na boha pe, molo ahu nangkin i pe ro ahu ito hatoba, i pe sahat ahu. Tong do ala ni pesta, isan panangkok saring-saring. Jadi molo tung terlambat pe ahu nangkin borungku, Nga ro mandapothon ho, ndang pola mangan ahu dison, ndang disi do ahu. Jadi holan on ma dohononku. Molo hami angka bapam, marjingjing do angka parboru on, boto ho do ito, marjingjing do. Holan i ma, las rohangku, ba. Dos ma rohamuna laho paringgathon di angka pardongan saripeon, apala ma di jolo ni Tuhanta i nangkiningan nang sian gareja i. Di molo otik pe hatangku, asa ditambai angka, angkon tu hatana, molo holan amat do hata hurang ito, da? Di ho parjolo borungku. For ladies. Nga burju ho inang i jolongku, ingkon lebih burju do ho di tonga-tonga ni keluarga Manullang da inang da. Molo tung pe boi dibaen ho manjam-manjam i di jolongku inang. Unang dibaen ho songon i da inang da. Unang dipatarida ho ho. Na so adong be bapakmu. Lo. Paingot-ingothon ho. Ingat mama masih ada ya nang ya. Jadi, ingkon lebih burju do ho inang. Huingot do perjuanganmu inang. Mangurus bapakmi. Alai ndang marlaba hita inang. Debata do na pasauthon sangkapna di pardalanan ni ngolunta. Dibaen ho do na uli na denggan tu bapakmuna inang. Sai dapotan tua ma ho da inang da. Ndang runtus ho, ndang mangalo ho, songon dia pe ibaen bapakmi, burju do ho laho paurus-urushon. Jadi asi ma roha ni Tuhan, dipasahat Debata ma pasu-pasuna tu ho, tarlumobi di naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon ho nangkin sian tonga ni huria i. Ingot ma, na gabe pegangan di ho, di na laho mambentuk rumah tangga na baru ho inang, i ma hata ni pandita nangkiningan i. Apapun yang terjadi, seperti apapun helaku ini di hadapanmu, ingat bahwa kamu datang di tengah-tengah, tarlumobi di tonga-tonga ni helangkon, nang secara umum di tonga-tonga ni keluarga besar Manullang, kau akan membahagiakan mereka. Bukan mengharapkan kau harus dibahagiakan ya nang ya. Asa boi dibahagiahon ho, bisa kamu berbuat bahagia di tengah-tengah keluarga besar Manullang. Padenggan ma parangem. Naung denggan hian inang, ingkon lobi denggan muse da inang da, borungku mangido denggan tu ho. Huboto do, parengkel do borungkon. Alai di balik ni partangis do on. Jadi, molo pe sian engkelmi ma inang baen laho mangadopi pardalanan ni ngolum da inang da. Suang songon i nang tu helangku. Dung mulai hutanda ho hela, ro ho manopot borungkon. Na burju do ho, na hormat. Ndang boi boanon ni on borungkon tu pardalanan manang tu dia pe taho tu ho di sekalipun. Anggo ndang jolo parmisi helangkon. Nantulang, laho jo hami tuson. Molo leleng di pardalanan, pintor ditelepon. Nantulang, agak terlambat hami. I do na huingot sian ho helangku. Jadi unang dung saut ho tu borungkon, gabe lupa pangalahom na denggan i da amang da, ingkon lobi denggan ma ho muse. Ingot ma hami di Manik Saribu. Holan simatua ma au nama i jabu annon. So tung lupa hamu mangalean kabar tu au, jala paingothon au, asa huingot laho mangalangkahon parubatangku. Boha nantulang, andigan do hamu laho marubat, molo dipaingot hamu au, mungkin lebih semangat do au damang da. Jadi, pos rohangku, ulahanku muse mandokkon, songon hata ni pandita nangkiningan i ma, selalulah bersyukur, selalu mengucap syukur, apapun yang akan kalian hadapi nanti ketika kalian untuk membentuk ataupun menghadapi keluarga ini. Ya. Jadi ndang adong rumah tangga na sempurna, ndang adong na bersih 100%. Alai selamat ma, mari kita berhadapan dengan banyak masalah di dalam membentuk rumah tangga. Alai songon na nidok ni pandita nangkiningan i ma, selalulah mengucap syukur. Dan ingat, ndang na laho holan bahagiaon ni si Por Ladies hamu amang, alai ingot ma, ingkon boi bahagiaonmu si, menjadi pembahagialah kalian berdua di tengah-tengah keluarga besar Manullang, ndang songon i di keluarga Simbolon nang di na humaliang. Tarlumobi pangidoanku tu hamu na dua, ingkon burju do hamu marhuria. Ingkon burju hamu marhuria. Apapun yang terjadi, parjolo ma lului hamu harajaon ni Debata. Dung i lehononna ma angka ondeng di hamu angka na ringkot i. Ate hela da. Jadi di ho borungku, molo tung songon on pe ulos na boi tarpasahat hami. Huboan do ho inang balanja. On do di ahu omak nimmu. Huoloi do da inang da. Ndang hujua pangidoanmi. Jadi pangidoanmu do on. Molo tung on pe na tarpasahat omak, las ma roham dohot di ho da hela da. Jadi ba sai anggiat ma mangulosi daging ma on anggo na mangulosi tondimuna Tuhanta Debata do. Jadi sai di Tuhanta ma na memberkati rumah tangga kalian berdua. Mauliate. Mauliate. Jalo ma musikna i. Songon on ma. Di hamu pargonsi nami. Asa hupasahat hami jo ulos on tu boru nami, asa baen jo na pasusi jolo. Tubu laklak dainang, tubu sikoru, tubu anak ho inang, tubu boru. Asa marluga ma hamu di sada solu, mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Sai hot ma ho di hatubaonmi, tadingkon haposoonmi, tua pangalaho. Malo-malo ma ho boru marsiadopan, marsianjur ma hamu marsada roha. Nga tolu hali. Burju-burju ho borungku marsimatua. Asa tanda ma ho inang boru ni raja. Tinggalhononmu ma boru, hami na tua-tuamu. Horas. Horas. Dison hela, pasahaton nami ma mandar hela. Molo mandar hela on ate, molo i Sumbul on hurasa molo argana on 3.500 do on. Hape molo di hami 10.000. Alai unang bereng hamu argana ate. Ulos mura-mura, murah rejeki, murah angka las ni roha, murah angka parsaulian. Di bagasan partingkian on hupasahat hami ma ulos on. Mandar na laho, molo adong angka ulaon ni Simbolon hula-hula ma ate, ihuthon ma da tu pesta. Molo adong pe haduan angka ulaonta di angka keluarga besar Manullang, pangkeonmu ma on sangap. I do pataridahon molo nunga jadi hela. Antong las roha nami. Bereng da, molo adong angka punguan, ihuthon hamu da ito. Ihuthon hamu. Pos roha nami. Molo na jolo didokkon hamu, boi do boan parjujian on, unang tu parjujian boan hamu ate. Molo on ulos pangalap sangap, pangalapan tua, pangalapan pasu-pasu. Antong tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan angka parsaulian. Songon didok ni natua-tua. Tubu ma silinjuang, lomak so dibaboan, tu dia ma helangku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Iya. Pinarsada ni Tuhan i, tung so boi sirangkon i, pos ma rohami nang borumi, donganku gabe saur matua. Iya. Antong amang boru. Gabe. Baen boras pir. Tu dia ma muse hita mangalangka. Boras pir, iya. Oke. Ama, ini kenangan yang indah sekarang ya. Udah, udah, udah. Udah nang, udah nang, udah. Nanti jadi lama. Udah, udah, udah. Tambah rindu. Udah, udah, udah nang. Udah, udah. Udah, udah. Tetap bawa ke doa, kita tetap tegar, sehat ya. Ya udah. Tengoklah mama, udah tambah sehat loh. Iya, terus langsung ibagi. Langsung talean ma, ise ma. Jadi tangiang nami songon au laengku, nga jumpa be hita di Manik Saribu, isi dope laengku jumpangku parjolo. Jadi sai anggiat ma tutu laengku, tangiang nami tu Amanta Debata, sai anggiat ma jumpa na niluluanta, dapot na dijalahan, maranak marboru ma laengku dohot tu joloan ni ari on. Songon i ma saotik hata sian hami hulahulam na ro sian Toba. Boti ma. Jadi hita na sian Sinaman dohot Manik Saribu, tarlumobi hita na mardongan tubu, boru bere. Baik dari kami, paling puncak dari segala doa, beranak cuculah. Ya, itu saja mungkin. Jadi adong iboan hami ulos, hata ni ulos on, ulos sitorop rambu, torop ma hamu pinompar, torop las ni roha, torop pangomoan, torop sude angka na denggan na uli na boi patupaonmu di parngoluonmu, haholongi hamu donganmu jolma, kepedulian lebih bagus ya. Dan ulos na ganjang on, ganjang ni umur ma di hamu dohot di keluarga, tarlumobi di ito nami, orang tuamu. I ma mungkin sian hami. Sada hata ma hita ate, na sian Sinaman dua dohot Manik Saribu. Oke, langsung ma sian Sarikat. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di tongatonganta. Hami sian Sarikat Sinaman dua na didohoti nantulang ate. Ala manjalo parsuhian do nangkin Sarikat, tontu pasahaton ni Sarikat ma ulos songon dalan tangiang ni hita na sasarikat, anggiat gabe rumah tangga na berbahagia anak dohot boru ni Tuhanta ate, nantulang ate. Jadi hupasahat hami annon ulos on, jala sesuai dengan Torus ma tulang, torus ma tulang. Anggaran dasar ni Sarikat adong do dipapungu jala sahat ma i annon tu nantulang sebagai anggota Sarikat. Jadi hami sian Sarikat, hata ni na matua i ma dohonon nami, arirang ia i ginjang, i toruna panggonggonan, badanmu ma antong na so ra sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Asa niungkap laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma antong tubuan boru, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras, toe ma di rondang ni bulan, hupasahat hami annon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, ulos na hapal, sibaen na las, sibaen na horas, sahat ma hamu tu panggabean parhorasan. Jala sai tongtong ma diramoti Tuhan. Songon i ma sian Sarikat, mauliate ma. Hami sian na mardongan tubu, na sian huta Sinaman dua dohot Manik Saribu. Las rohanami tutu boi marlas ni roha di bagasan tingki on, baen hamu ma lagu aha, adong pangidoan hita mardongan tubu. Baen hamu ma Eme ni Simbolon, gabung dohot Pak Tul lagu ni Parna. denggan na diambaton. Ai do parna, sitongka ida inang, sitongka ida inang, marsiolian na diambaton. Ai do parna, sitongka ida inang, sitongka ida inang, marsiolian. Ai molo di Simalungun parna i disaragihon ma muse margana, lam muse ma tu tano Karo parna i dibahen ma disi marga Ginting. Ai molo tu tano Pakpak parna i dibahen ma disi Banuarea, lam muse ma tu selatan parna i dibahen ma disi Dalimunte. Tung na godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Ai molo di Simalungun parna i disaragihon ma muse margana, lam muse ma tu tano Karo parna i dibahen ma disi marga Ginting. Ai molo tu tano Pakpak parna i dibahen ma disi Banuarea, lam muse ma tu selatan parna i dibahen ma disi Dalimunte. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Horas. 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 Songon i ma tu. Tama hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, ala denggan do ulaonta di tingki on. Parjolo hatangkon dohononku ma tu inang bona suhut, dia do inang i nuaeng? Songon i ma inang. Dison ro do hami angka anggim na adong di Sumbul on. Dohot do. Inang do, inang na tubuhon boru nami, dia do? Ai, i san mangolohon, sai husangku bereng. Baen ma amang, baen ma amang. Ai do. Olo, i ma inang. Dison ro do hami angka anggim na adong di Sumbul on. Bahwasanna dohot do hami marlas ni roha di ulaon pangadation ni borunta on dohot helanta on sadari on. Jadi toho do inang, toho ma i, hamu ma i sipangentubu antong sian Sidamanik. Hami ma antong angka anggim na dison gabe painundun. Molo tung aha pe angka na masa di boru nami on, di borunta on, tontu sahali hami do parjolo na mamboto. Jadi tung songon dia pe inang, di angka pambahenan nami tu borunta on, las ma roham mamereng ate. Jadi songon i ma tu hela nami dohot boru nami. Jadikanlah ucapan syukur itu untuk menjalani hidup barumu. I dison hupatupa hami do parhitean ni pasupasu nami. Marhite ulos na ganjang dohot ulos torop rambu. Ganjang ma antong barita gabe, ganjang ma barita horas di hamu ate. Jadi asa dohonon nami ma hata ni umpasa. Asa binsar ma mata ni ari, poltak ma mata ni bulan. Di pudipudian ni ulaonta on, pininta ni ulaonta on, tubu ma di hamu anak na malo mansari dohot boru na boi pangalualuan. Songon i ma hata nami tu hamu saluhutna, asa hupasahat hami marhite ni pasupasu nami, na malo nami. Gabe amang, gabe. Ala borhat sian huria do nangkin hita di bagas ulaonta on, baen jo laguna Pasupasu Hami Tuhan. Gabe amang. Gabe amang, gabe. ni on, baen ma au Tuhan halak borat ni las ni roha. Tu na marsakit, tu na ndang uli, gabe pangapuli i. Pasupasu hami o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tanganmi Tuhan, lehon tu hagogomi. Di portibi on baen ma au Tuhan, monang maralohon dosa. Dibaen gogomi, talu musumi, sibolis pangagomi. Pasupasu hami o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tanganmi Tuhan, lehon tu hagogomi. Di portibi on baen ma au Tuhan, sipatupa hadameon. Baen ma hatami, saut tu roha ni na masihasoman i. Pasupasu hami o Tuhan, sai usehon damemi. Sai ampehon tanganmi Tuhan, lehon tu hagogomi. Di portibi on baen ma au Tuhan, siradoti haholongan. Togutogu ma hami o Tuhan, marparange na denggan. Somba ma Jahowa Debatanta, amin haleluya. Sigomgom langit tano ro di isina, amin haleluya. Beta hita laho marsingang tu jolona, amin haleluya. Na songkal jala na badia do Jahowa, amin haleluya. Endehon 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 amin haleluya. Puji ma Jahowa Debatanta, amin haleluya. Parasi rohana, sumurung do Ibana, amin haleluya. Agende horas. Horas. Kami boru pudannya Bapak yang hari ini. Dek, nggak ada mau kubilang apa-apa, Dek. Cuma mau kubilang, Dek, kau udah memasuki fase rumah tangga. Itu namanya kehidupan yang sebenar-benarnya lagi ya, Dek. Nggak ada istilah manja-manja, nggak ada dikit-dikit merengek, lapor sama mama, pulang ke rumah mama, enggak lagi ya, Dek. Udah ada di siapa kawanmu ya, Dek, ya. Jadi, untukmu, Dek, nggak ada yang bisa kakak bilang, pokoknya berbahagialah kalian ya, Dek, ya. Pokoknya saling, apa namanya, berbagi ya, ya, Dek, ya. Saling mendukung kayak yang dibilang Boy ya, Nak, ya. Cik. Mauliate di hita na sude na adong na ison, na pungu na ison. Parjolo hatangku hudok tu adekku si Ledis. Dek, ini hari, mungkin ini hari masih berbahagia, tapi belum, jangan karena bahagianya kita sampai lupa. Tadi khotbah yang di gereja tadi memang bagus. Nah, kita harus selalu ingat bersyukur dalam hal apa pun itu, maupun suka dan duka. Nah, itulah dulu untuk adekku. Kalau untuk si adek siapa, si Reget, molo ho anggi, maranggi ma ate, boto ho be kan? Molo ho anggi sian na hutanda, selambut roha do ho. Da. Huboto do. Alai, ala lambok ni roham, unang gabe lupa. Tongtong ma ingot nangkaning na idokkon na pendeta nangkaning na i gereja. Ate? Oke da, Dek, da. Sukses sampai akhir hayat hidup. Oke? Sip. On ma, walaupun seberapa yang kami bawa, hati kami yang ikhlas lah. Lihat, ya, jangan pemberian kami. Suatu saat nanti bisa kita bertolong-tolongan, entah di dalam suka ataupun duka nanti, ya, Bu. Yang penting kehadiran kami, borumu, itulah camkan dalam hatimu. Jangan ada rasa dendam, tidak ada gunanya, ya. Walaupun kayak gitu keluarga kita, selalu berkabar, apa kabar boru, apa kabar uda, ada apa kabar bapatua, ya. Itu yang boru sarankan samamu. Tidak ada gunanya rasa dendam, ya, Bu. Hati gembira itu obat yang manjur. Ya, terima kasih. Uni ma ingkon laho pasahathon silua di hari kebahagiaan on. Baen ma jo gondang na hombar tusi. Na girang-girang inna baen. Ndang pola mangaliat pariban. Ndang pola mangaliat pariban. Langsung ma, langsung. Joget ma, joget ma. Goyang, goyang, mari bergoyang. Bapak inang, gena ma poso. Pasada hita ma uhurta, pasada hita ma riahta. Hita bergoyang, ampakon keyboard gondang. Mari bergoyang bersama musik gondang. Ulang dong be hita marpusok dohot ni uhur, rap ma hita mar-happy-happy haganup. Padahal hita sunduk di pikiranta, tadingkon hita runduk di pikiranta. Hita bergoyang, rap pakon keyboard gondang. Mari bergoyang bersama musik gondang. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas, bergoyang sampai bertimbus. Tangan di atas, bergoyang sampai bertimbus. Asing do memang asing sambil bergoyang ini. Awasi gonding, oli lang boi maritik-itik. Awasi gonding, oli lang boi maritik-itik-itik-itik. Ulala. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ea, eo, ea, ea, eo. Ingkon kaluar do da, ea, eo. Ah, ah, ah. I do. Keluarkan dompet. Keluarkan isi dompet. Datar, datar. Pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas, bergoyang sampai bertimbus. Tangan di atas, bergoyang sampai bertimbus. Asing do memang asing sambil bergoyang itik. Awasi Oke, kembali ke tempat. Iya. Sahat tuson. Iya. Godang-godang liat hamu, asa las rohani. Oke, liat ma. Mas Ayu. Oke, oke. Horas. Mauliate ma di hamu. Tu hamu tua nami, nang boru Matondang. Dison ro do hami dongan saulaonmuna. Atas nama parhalado Saretop Betesda. Tung pe so piga hami inang na ro dison, maklum ma inang angka ulaon. Las ma rohami inang. Hami ma na sebagai utusan sian parhalado Saretop Betesda. Jadi, adong do amang inang dipasahat hami, i taboto do i TLP goarna, i ma goarna Tumpak Liat, parhalado Saretop Betesda. Jadi, tu sadia inang i non i las ma roham manjalo. Jadi, ala dison do nuaeng amang Sintua Tumanggor, na songon bestur ni Resort Betesda partingkian on. Hupasahat ma tu amang Sintua Tumanggor songon bestur ni Resort Betesda. Alani i amang, amang sebagai bestur, amang ma mangkatahon. Asa sahat ni solu niloguhon ni holena sahat ma tu bontean, nunga denggan ulaon pasupasu pardongansaripeonmuna laengku dohot ibotonami, sahat ma antong tu panggabean tu parholan huhut dipasupasu ni Tuhan. Jadi hupasahat ma na marhite sosial sian parhalado Saresot. Boti ma. Hamuna. Laho pasahathon TLP ma hami Tumpak Liat parhalado. Si Raja Doli. Nami tu hamu na dua pengantin. I las ni rohanami partingkian on, godang do hata na uli na denggan nangkiningan sian angka hulahula. Alai ingot hamu ma ate, di bagian rumah tanggamuna, na mamungka rumah tangga na baru. Asa loja ma inna pangula hundul di gadugadu. Tung denggan do hata na poda, hata na uli, sian hulahula saluhutna nangkin sian ginjang sahat tu toru. Boanonmu ma i hot martonga ni jabu. Asa bintar ma inna mata ni ari sian habinsaran, poltak bulan sian hasundutan. Sai tubu ma di hamuna anak na malo mansari dohot boru na malo pangihutan. Asa binanga ni Sihombing ma antong inna di bongkak ni Tarabunga. Tu sanggar ma antong inna porik, tu lubang ma inna satua. Sai sinur ma pinahanmuna marsogot, gabe muse ma nang niulamuna. Aek ni Nanglangka ma taboban parodian, tu dia pe hamu na dua mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Songon i ma sian hami Sihombing, uduti hita. I ma na mandokkon sada ma mata ni ari, 12 ma mata ni bulan. Horas ma hita saluhutna na marhula boru, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu, raja nami. Di bagasan on, songon i ma nang sian punguan ni Borbor, huito. Tung otik annon sipasahaton nami. Hata ni na matua ma na mandokkon, sititik ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Tung otik sadia pe annon na pinatupa ni punguan, asi ma roha ni Tuhan, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Jadi, boi ma mulai. Hata mita. Parmusik. Emma jo gondangna Biring Manggis. Biring Manggis. Manggis. Iliat tu jo sahali, da iliat tu sahali, iliat tu sahali. Langsung ma tulang, ndang pola mangaliat. Ndang pola mangaliat tulang, langsung ma. Piring-piring. panen. I do. Ulala. Bapa-bapa rayu na si muda-muda, nande-nande goda na anak beranak, hujade atengana, hujanda atengana, atengana horas. Nga ho do hubereng hamu inang. Naeng ro ma hami marsomba tu adopan ni raja i. Asa maratur ma nian raja i samura hami kaliling ate. Molo boi pajolo hamu ma nantulangku. Nantulang, molo boi dua baris pe hamu nga boi be, ai lebar do olo. Baris dua. Atur hamu ma tulang. Oke. Asa antong tu hamu amang pande nami. Gabe. Naeng laho ma hami manomba raja ni hula-hula nami. Antong baen damang ma jo loguna, manortor ma hula-hula i. Tabaca inang, tabaca. Tabaca inang, tabaca. Horas, horas. Horas. Mauliate amang pande nami, asa huujungi hami tortor nami. Baen ma hasahatan dohot sihoras-horasna i. Horas! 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 Songon i ma amangboru. Tu dia nama hita muse? Songon dia raja nami, nunga singkop be sian hamu raja ni hula-hula i? Songon i ma. Songon i ma tu hamu saluhutna keluarga besar Manullang. Songon i ma tarpatupa hami pataridahon las ni roha nami. Antong tangiangnami ma on, asa tintin ma tinopa urat ni padang pangarahutna. Otik so sadia nangkin na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Gabe ma jala horas, raja nami. Inna roha. Lobi di hamu pomparan ni keluarga besar Simanullang. Di ari sadari on, di ho anggi, dohot anggi boru, hami sian huria ni abangmu, Bapak Sen Manullang boru Sinurat, sian Jalan Binjai. Na ro do hami marlas ni roha, turut bersukacita. Amin. Selamat menempuh hidup baru. Amin. Di haroronami, amang, sian holong ni rohanami, ro sian Kota Medan tuson. Ala pangkilalahon hami, sisada ulaon do hami dohot abangmon, Bapak Sen i. Jala mangihuthon hulahula nasida do hami. Jadi alani hupapungu hami do songon pangurupion di ulaonmuna sadari on. Otik ndang sisungut-sunguton, godang ndang sisungut sipujion. Amin, amin. Sai martamba-tamba ma asi ni roha ni Tuhanta Debata, aha na pinarsintamuna marhite pamasumasu pardongansaripeon sadari on dipasaut Debata. Amin. Jadi sian Tuhanta ma gomos jala pamasumasu marhite tangiangmuna, asa sinok ni umpasa patikna ujur di topi tapian, manang tu dia hamu malangka, sai hatop ma dapot parsaulian. Emma tutu, raja nami. Hata ni Tuhan, setiap langkah kalian berdua pasti Tuhan mengatur dan memimpin, bahkan memberkati rumah tangga kalian agar selalu bahagia di dalam Kristus. I ma na pendek na boi, hata na pendek na boi hupasahat hami, alai parjolo ma hupasahat hami songon siluanami di haroronami annon ma, gabe. Pinasahat ma tu hamu hulahulanami. Lumobi ma di sadari on, marlas ni roha hita di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon pahompunami si Regen dohot pahompu boru boru Simbolon. Di hamu sude berengku, songon na so ison dope hubereng angka berengkon. Boha, na so las do rohamu hami na ginjang on? Las do, Ompung, las do, Ompung, las do, Ompung. Hami hutaon hami nangkin sahat sidugul-dugul lipatnami. Hape hamu angka berenami, tulang ma hami dison nuaeng. Sai hira na so balga rohamu. Daong na tulang, daong, Ompung. Pasupasu ni tulang sambola langit da. Jadi na hudok di hamu sude berengku, las sian rohangku molo hubereng di dos ni rohamu. Ia edangku na hinan, ditubuhon do hamu 11. Pitu baoa, opat boru. Ramos do edangku. Sampe manungaeng diuduti hamu muse hamu tong mambuat boru Simbolon. Laris sian do boru ni hami Simbolon on di hamu marga Manullang i. Alani aha? Gabe. Molo hubereng muse pahompungkon boru Simbolon on parengkel, hira boru India imana. Jadi sahat ma inang tata kramami, parengkelonmi. Molo pahompungku si Regen on, ndang pala godang hata iboto. Rayu ma imana asa makin terhibur. Molo huingot do perjalanan ni pahompungku si Regen on, nga dao pangarantoan ni. Alai ingkon boru Simbolon do hape tong pasauton ni on. Las sian rohangku. Amin, amin, tulang. Jadi di hamu na dua, hata ni Tuhanta do na mandok, pasupasu na godang, roha na mansai sonang. Emma tutu. Sonang rohamu na dua hubereng di ulaonmuna on na manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu. Na tuatua ma dohononku di hamu na dua. Bintang ma na rumiris, ombun ma na sumorop. Dipasupasu Debata ma di hamu, anak ma diri, boru pe torop. Emma tutu, raja na tulang. Balga tiang ni ruma, nga balga ma tiang ni sopo. Nunga gabe edangkuna hinan. Dipasupasu Debata ma hamu, lam tu gabena ma hamu angka na umposo. Ima tutu, nantulang. Ruma ijuk ma inna maradophon ruma gorga. Dipasupasu Debata ma di hamu anak na bisuk jala borumu ingkon na malo marroha. Ima tutu, nantulang. Ania ma pagabe na tinabotaboan. Arimu sude ma angka berengku pahompungku gabe, ala tongtong do hamu marsipaolooloan. Ima tutu, nantulang. Jadi di borungku. Ulos hami amang pargonsinami. Ai bereng hami senyum ni laengkon, begitu mantap dibotonami boru Simbolon. Ende ni on baen ma Perahu Cinta. Anggo pinta-pintana jalo hamu annon sian hasuhuton ate. Olo. Asi rohana. Olo tulang, olo tulang. Main. Langsung ma tulang, langsung ma tulang. Langsung ma tulang. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di degup jantungku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahkan di relung hatiku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Holan boti. I do. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling mencinta. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Marbaris ma hita, marbaris hita, baris dua ma, baris dua. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di degup jantungku bernyanyi hanya untukmu. Baris dua ma, baris dua. Walaupun marhite tangiang nami, asa tio marhite pasupasumuna, tio angka na sinangkapan ni on pahompumuna on. Songon i ma hupasahat hami. Gabe, amangboru. Songon i ma di hamuna parmusik nami. Naeng borhat ma hami maniutniut raja ni hulahula nami. Antong baen ma gondang somba i. Lobi tanganmu, patulus roham martangiang, tu Jesus ma ho paboahon holso ni roha. Unang maporus tu hagogoon di portibi, manang mardebata sileban na di tano on. Ingkon pos do rohami disi, Jesus do na boi palua ho. Ro ma ho tibu tu Jesus i, ro ma ho, hai ro ma ho. Ndang hamorahon manang ulu ni pabenammu, na laos sipatuduhononmu. Tulus ni roha dohot haserepon ni roha, i do na gabe bohalmu di haroromi. Unang marsiduga be roham, ro ma ho tibu tu Jesus i, asa dibolongkon arsak i dohot holso ni roha. Sonang, sonang ma rohami, jala sude arsak i. Molo Jesus do tongtong dipangasahon ho, mago do sude na bojot na di rohami. Ro ma ho tibu ma ho tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ho tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Olo, olo. Iyo. Baen inang, baen. Ndang na morahon manang uli ni pabenammu, na laos sipatuduhononmu tu Tuhanta i. Tulus ni roha dohot haserepon ni roha, i do na gabe bohalmu di haroromi. Unang marsiduga be roham, ro ma ho tibu tu Jesus i, asa dibolongkon arsak i dohot holso ni roha. Sonang, sonang ma rohami. Sonang ma rohami. Jala sudena arsak i. Sudena arsak i. Molo Jesus do tongtong dipangasahon ho. Dipangasahon ho. Mago ma sudena bojot na di rohami. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Sonang, sonang ma rohami. Sonang ma rohami. Jala sudena arsak i. Sudena arsak i. Molo Jesus do tongtong dipangasahon ho. Dipangasahon ho. Mago ma sudena bojot na di rohami. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Ro ma ho tibu ma ro tu Jesus i. Horas. Horas. Jo amangboru, hami ma manimpuli. Gabe, gabe tulang. Gabe ma amangboru. Di saluhutna pambahenanmu tu hami, nga tung marbungabunga tangannami dibahen hamuna. Mansai las rohanami, songon hata ni natuatua ma dohononnami ate amangboru. Gabe rajanami. Mardalan ma si Suharto, mangihut ma si Panggabean. Horas ma hami na manjalo na nileanmuna, tu gandana ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nga dipasahat hamu tu hami jala nga dipasahat hami ulaon na ganjang sitorop rambu dohot angka hata na uli na denggan. Tuhanta ma nanggohi pasupasuna, mamboan hita ma i hamu saluhutna tu parhorasan jala tu panggabean. Amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Tor baen ma hasahatan i, padomu ma tu sitiotio i. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasan da. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Tarima kasih ma hatahononta bani Tuhan, alani masa losi sadari on, hanami ma panutup. Malas ma uhur ni hami da, di ari dohot sadari on mardalan horja i. Amin, amin. Jadi pangindoan nami, sada ma rohamuna, na adong pe sipingkirhonon, anggo sada roha nasiam, boi do tutu ganupan i. I ma pangindoan nami, dison hami ro sude tulangmu Regen, dohot nantulangmu. Unang indokkon ho muse, ndang adong tulang. Nion tulang ni poso. Nion do tulangmu dison sude da. Jadi i ma pangindoanku, dos roha nima, i parrumatanggaon nima, asa las roha nami angka tulangmu dohot nantulangmu. I ma pangindoan nami, tung songon on pe partindang nami, las ma rohamuna. Amin, nantulang. Hami do dohot tulang nami Rumasingap. Jadi hami da. O siap uda ninna ham. Malas uhur. Dipersiaphon parmenmon do ulosmu. Anggo boi ulos Simalungun. Dear. Dipadas anak nami ma jolo dohot parmen nami. Ndang pala manortor anggo hu namboruna. Hu namborum do, unang sala ho. Baen parmen hadanganna i. Baen singkat-singkat i. Ea. Na songon i pe tarlean parmenmi eda, malas ma uhurmu. Saur matua ma ho mangihuthon angka bere i sude dohot angka pahompu. Songon i ma hata sian hanami. Na mamompar mangkele na hinan. Molo tung pe saparjongjong au dohot palena, sarupa tapi tak sama, molo au di ginjang dope satangka ate, ndang i do. Jelas roha nami di naung marhasohotan bere nami on da. Di ulaon sadari on luar biasa, sehat do sudena hita. Lumobi hamu maria marolopolop. Jadi painte so pasahat hami angka dalan ni angka pasupasu sian Tuhan i, ulos sitorop rambu. Dohonon nami ma tu ho ito. Andor hadungka ma tu togu ni lombu. Sai saur matua ma ho da ito. Sahat ro di patogutogu pahompu. Amin, tulang, amin, tulang. Dohonon nami ma tu ho bere. Bintang naung rumiris ninna ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe torop. Ima tutu, raja nami. Sai tong na nangkiningan adong do dison na patut na tua pinompar ni ompung i. Angkang Mak Gilbert, ate Mak Gilbert, tu son ho. Pasahat ma angkang. Ai sabotulna na pamajuhuna ho, ho ro nangkiningan nian. Hatam ma hatangku, songon i ma. Jadi naung las ma inna rohana. Tung pe nangkiningan pajolo au. Inna rohangku nangkiningan, tung na maru ro pasahathon annon sian pomparan ni ompung nami. Ompung Dena, gelar ompung nami Rumasingap. Songon i ma ito hata saotik na boi pasahat hami tu ho da dohot tu bere nami. Mauliate. Poda na tur tu hamu, boan boru nami on tu jabu nami, isi pe hulean hami poda na tur tu hamu. Amin, tulang. Jadi songon na manggohi hata pasupasu di hamu boru nami dohot bere nami. Asa ombat inna maraduadu, solu marlugaluga. Anak ma pasupasuon ni Debata di hamu buhabayu, boru ma i antong paidua. Ima tutu. Asa pangkat inna hotang tu ureurian ni Tigaras. Molo di dia pe hamu maringanan, sai dapotan parsaulian ma hamu, asa jala horashoras. Ima tutu. Songon i ma hata manggohi. Sada hata ma hita ate. Angka inanta on pe ulala nga bosan on. Baen musikna. Santabi raja nami. Andorang so dipinta raja i musikna. Raja nami, ndang hapalang las ni roha nami di haroromuna nuaeng. Raja nami, tung songon dia pe, hami pe balga roha nami, las roha nami, naeng ro ma hami annon, dung singkop dipasahat hamu ulos pasupasu, andorang so Pahompahon hamu raja nami, ro ma hami maniuk-niuk hamu raja ni hulahula nami. Songon laho pasahathon pasupasu hami. Molo lagu huria iban, adong huboan. Ya Tuhan. Ya, on parjolo. Langsung ma na tulang, langsung ma. Boi, langsung na tulang. Dison adong huboan Tuhan, parbue ni ngolungku na so tardok ia. Sadia ma argana Tuhan, molo sai niranju ma sude denggan basam. Jalo ma Tuhan, sai las ma roham. Jalo ma Tuhan, sai las ma roham. Tanganku memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi. Horas. Horas. Jadi gabe, Amang, gabe. Naeng ro ma hami maniop-niop manomba raja ni hula-hula nami on. Antong baen ma jo, Amang, bah, gondang somba i. Gabe, Amang. Di aek Sibulbulon i, huta sionom hudon i, disi do parlaho ni ompung si Simangada raja i. Di hau do boruna i, boru Lopian na uli. Dung i tarmuda do ompu i, subang na so halaosa i. Raja na sian Bakkara, raja na marsahala i, uju na laho musu i, mulak tu Nampunasa i. Muda dohot tonana i, ingkon ingot di roha i. Hita na tinadingkonna, taihuthon na nidokna i. Parade gading gading dang ma ho nisidan, pagisa ma pada lambung arega ma. Parade gading gading dang ma ho nisidan, pagisa ma pada lambung arega ma. Tubu ma tara-tara dainang jonokhon siala gudi, pinungka ni na parjolo dainang ihutonon ni na parpudi. Ingot taingot ma, unang ma lupa hita disi. Ingot taingot ma, pinungka ni ompunta i. Molo tarida do ale amang di jaman sonari on, nunga macam ragam na amang na masa di tingki on. Unang tabereng i jala unang parrohahon i, asa totoni ngan jolo balon. Bangso Batak i, bangso na tarbarita i, tung mansai togu do i di paradaton i. Manang mardongan tubu elek muse marboru i, somba marhulahula i ma dalingan na tolu i. Manang mardongan tubu elek muse marboru i, somba marhulahula i ma dalingan na tolu i. Horas. Di na laho papuahon nami nama niongon bere nami on martonga ni jabu, asa songon pandok natuatua dohonon nami, ai inna marjulak-julak, julak-julak na i baen tu tabu-tabu. Saluhutna hata dohot angka tamiang dohot angka pasu-pasu, ampuonmu ma i mantong martonga ni jabu. Ima tutu, raja nami. Sahat ni solu sahat tu bontean, tu bontean ni Tigaras, nunga simpul angka ulaonta di pada tingki on. Di na manjalo pasu-pasu parnongasaripeon bere nami dohot boru nami, huhut hamu manggarar gok. Leleng ma hita mangolu, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu parngoluan. Ima tutu, tulang. Marhite-hite parmusik nami, laho papuahon nami nama hata na uli hata na denggan dohot boanon nami martonga ni bagas bere dohot boru nami. Baen. Oke. Setia, setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah balasanmu untuk kasih setianya? Setia, setialah, setialah sampai mati. Setia, setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah balasanmu untuk kasih setialah? Setia, setialah, setialah sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoalah sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setialah? Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Setia, ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang, ku menang di dalam perperangan. Ku menang, ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Ku menang, ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang, ku menang di dalam peperangan. Ku menang, ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasan da. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Di na laho modom ho hasian. Di hamu na boru nami. Iya, pir ma pongki, balbal pansalongan. Pir ma tondi ni berengku dohot borungku, sai dipasupasu Debata ma di hamu jomuk-jomuk pansalongan. Songon i ma hata nami, sada hata ma. Molo tung adong, tor jomput boras piri, tor boras piri. Olo, asa humatop hita. Gabe, raja nami. Nah, nah. Ro ma hita tuson, asa tauduti ulaonta. Ro ma tuson, asa tajou raja ni hulahulanta, tapahundul dison.